correct, correct people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. How una dey, my correct people? Omo, my country people, e don red burst for Dion Osagie ex-wife, Winifred. This one loud o, my country people. Wey come be say Winifred come ready gidigba, come go Korah show. Una know say Korah Obidi have show yesterday. Say she get show yesterday night. Na Winifred come do one short video of 2 minutes plus say im dey Korah Obidi show. Guess what? Na our country people come blastalize her black and blue, come disgwagwalize Winifred, Dion Osagie ex-woman, say, hey, she as a pastor, say wetin she go do for party, for night club? Hey, okoko bioko, no be small thing o. Hello guys, hello people, welcome back to my channel. Welcome to Sweet Mother Gist TV. I greet you all according to your time. Good morning, good afternoon, good evening, according to your location where you for dey watch this video from. No be small thing o. Una know how e dey be now. I dey always dey bring proof, dey follow my gist when I dey drop for this my Sweet Mother Gist TV. So guys, I go dey show una the very video wey be say she do, wey this matter, wey this story for wowo for her, my country people. She come even snap picture with Korah. Una dey see am? So she and Korah dey snap picture together o. This one na Winifred, Dion Osagie ex-woman. Don red and burst for her o. So una go dey see am for here. This very comment, maybe una no go see am clearly, but I go dey read am for una. Ebe kalekwana, Otiebe one of the universe. So Pastor Winifred na, Pastor Winnie night out with Korah Obidi in Toronto, Canada. So wetin she try to talk, wetin she tell us for inside this very video now be say, she say her story e resemble Korah own, so na make her come go that club, that party yesterday wey Korah do, that is her performance, her live show wey she do. E say na make am go there, go support am, because me, well, I no really know how her own condition take resemble Korah own, according to her, wetin she tell us for inside this video. So I go dey take una along, the way e be say e take red for her for inside this video, this comment section wey we dey go. So we have 111 comments wey dem fire down, and dem just drop this video few minutes ago, my country people. Oya na, make we dey go there. So our first commenter dey here say, God bless you for reaching out to Korah. He who has not sinned, let him or her cast a stone. Okay, so that one na our first comment for the day. So our second comment na that one come start to dey red for her from there go. So I go dey put the screenshot for una for here, make una for know say all the whole comment when I dey read for una, all of them na gbosa. And I know say me, I no dey lie na for my video. Okay guys, our second commenter come say, fake pastor, look at you, baby, baby, your time is going, omodan. Hey, okoko bioko, e don red o, my people. This one loud o, make una ready, make una take laugh and una go tire for inside this very video when we dey do so. And as we dey here so, comment still dey come o. Una know na, una see that blue wey dey there, somebody still dey comment till now. So make I still dey take una along. After that person wey write say, omodan, fake pastor, look at you, baby, baby, your time is going, omodan. So another person come react to that very comment, say, no mind her. Hey, okoko bioko, na this comment section be. E hot o, my people. No be small thing o. You went to look her dance. and you call yourself a child of God. Hey, my country people, I tell una say this comment section na odukwa hot, e hot like fire fire. No be small thing o. Oya na, another person come still reply this very comment wey say you went to look her dance and you call yourself a child of God. Or if you see reaction wey people react, see thumbs up, see laugh. Okay, another person now come say, exactly, that is why I said too many confess Christian all around us. Okay, so now another person come say, you see life. They are referring to Dion Osagie ex-wife, Winifred. So another comment come say, what's wrong with watching her dancing? Illiteracy is a sickness. Hey! So another person come answer, come say, I'm in shock. He say e dey shock when e hear say Winifred go Korah Obidi party last night. Hey, oh, this one too red o, my people. So another one say, I thought you were a pastor. If you see laugh wey dem react to that comment and dem come put thumbs up, thumbs up. Hey, my people, no be small thing o. Abeg, make una leave Winifred o. E fit be say e go find man because, ha, I hear say for that side wey dem dey, if dem just dey inside house, dem no quick see man o. Una want make menopause come hold her for inside house? E no fit come dey wait na, eh? As far as say him with Dion no dey again, e need to, you know, need to went out. E need to go out to go find man. Abi I no right? Anything wey una think, make una still correct me o, because man, e no go come find her for inside her house. Na wetin me I believe be that one. Oya na, make we dey go because we have a lot of comments here o. Inu ma seti tieji. Hey, okay, this one where we stop. I thought you were a pastor. So another one come say too many confused Christian. He say so many Christians say dem dey confused. Pastor is using her too for money. Pastor is using her too for money. So another one come say fake pastor like mother like daughter. Okome. Yeah, that one loud o, my country people. How una see this matter na? I no come understand that one wey this commenter say fake pastor like mother like daughter. Na only that one me no come know. Because e man yan so worry me. So another commenter come answer this one wey say fake pastor like mother like daughter. E come say, I go soon leave Facebook for una commenters. Dey make person laugh. E come put emoji of laugh. So another person come react to that very comment say wetin her mama do. Na that one me say me no understand just now. Okay. So another person come say make you go back to your husband. So dem dey refer to Winifred say make e go back to Dion Osagie. Okay. Now one person just come here come put red head o, my people. Una see that red head wey dey there? Now somebody put red head. So another one come say pastor wey no fit stay married house. I tell una say e don red for Winifred. Una no believe me. Oya na, make we dey go, my country people. Now another person come answer this one wey say pastor wey no fit stay married house. Hey, now another person come answer the person say you just talk wetin I be wan talk. Wetin you come say make e take. Okay, pastor wey marry Igbo. Okay, pastor wey marry Igbo smoker because of money. Hey, I no too understand this comment here, my people. Why wetin me wa kalo ekwana, kalo ekwa, kalo ekwa mono mono ti ebe. Okay, may I read that comment again? Whether una go fit understand am, because as I dey here, wa kalo ekwa me makwe. You just talk wetin I be wan talk. Wetin you come say make e take. Okay, pastor wey marry Igbo smoker because of money. Hey, another person come answer am, come say, "Oh my God, this life no balance, pastor. If you see tonzo wey dey this one, eh?" The thumbs up wey dey this comment wey say, "Oh my God, this life no balance o, pastor." E come be four thumbs up for only one comment. So, hook up women, e come say, "Ha, ha, ha," another person. So another person come say, "Chai, Winnie, you fail, yeah, Winnie, you fall my hand." Hey! Now another one come say, "Bird of the same feathers." If you see thumbs up and red head wey dem come put. Hey! Now another one say, "Too many confused Christian, Winifred o." Okay. Now this one come say, "You did well, girl. That is nice." He's referring to Winifred, Dion Osagie ex-woman. So now another one come, so another commenter say, "Why condemning her? Our Lord Jesus Christ eat with the sinner. So because she is a pastor, she should not have anything to do with a woman who her husband left. Na wa o, na wa for some people. Na una holy pass, abi?" So another person now come react, come say, "Pastor, enjoy yourself, my dear, no time." Winifred, dem say make you enjoy yourself, say no time to check time, yeah. Another person come say, "Who make her pastor?" Hey, this commenter, chaka gboza for you, because me, I no really know whether na pastor. According to wetin me know, say na pastor daughter. Abi una no know say pastor, some, make I put am that way, some pastors' daughters, na dem worst pass for that side. If day break, some no dudu vaga, e no go work o. Na dem dudu vaga pass we wey be the normal people. Abi una no know? May God forgive me, because that time dem dey talk am say, if you pastor, okulose. That time wey we dey back home. I know na. So another commenter come dey here, come say, "Who make her pastor?" That one wey we read just now, make una for understand. Say, "Thank you so much for your love." Okay, e say, "Thanks to Winifred for love wey go show Korah." Na this one talk o, beautiful people. So another person, I know say if we dey comment section, one person for, e must come digba. Come even, e go come spoil am for person. So another one come say, okay, say, "Lolekia the adulterous woman, learn how to love from the real queen." Hey, make una see o. Dem come put like, na only one red head. Na dey, my country people. So that comment wey say, "Lolekia the adulterous woman, learn how to love from the real queen." So another person come react to that very comment. Na e come say, "Faith, you sef, you be like okpo, cause na only adulterous women dey know the other yeye followers." That is, say na adulterous women na dey know who be another adulterous woman. I tell una say e don real red for this comment section. So another person, Queen of I no fit stay husband house, divorce group of company. E dey refer to Winifred and Korah. Say, "Queen of I no fit stay husband house, divorce group of company." Hey! Now another person come react to this very comment. So, say, "My dear, you fit use your hand take back if your husband is abusive. So leave those that choose their life over death." Okay. So another person come say, "I see you. Rather kpai and carry your corpse out of abusive marriage than to live alive. Congratulations, dear." Okay. Now another person come still come say, "Na dem o, bird of the same feather, toto shells." E come say, "Ha, ha, ha, ha." Hey! Okoko bi oko no be small thing, my country people. Awena ta edegbe tedemu. No, it's all about love, positive energy, holy love, love. Okay. So now another person just come, Sandra say, pastor wey dey go night club, birds of the same feather. You never ready to marry, you and your people deceive, waste, okay, waste him time and money. That is, is referring say Winifred don go waste Dion Osagie time and money. Waste him time and money. She born for her man. He say Korah born for her man. Why Winifred no born for Dion Osagie? Na this commenter dey try to tell. He born for her man, but you use godly take press out all the milk omo down. Hey, my people, no be small thing o. See fight for comment section. And that very comment wey say birds of the same feather flock together. If una see thumbs up, na 18, my country people. 18 thumbs up na dem put for there. No be small thing o. If una go comment, e too sweet o. Comment section sweet well well, and na so you go see good comment, you go still see bad ones. Na so this life be. Good people dey, bad people dey. Na all over the world, be you Igbo, Hausa or Benin or Urhobo, Esan, na so all the world be. So make we dey go now. Now another person come react say you got me with the omo down. Okay. Now another person come reply say, Favour, hi, I dey vex, chai. Now he come reply to say, Sandra, I don't really know her story, but I know she's Dion's Osagie wife. Abi I'm not correct? The God Sent Foundation guy. So another one come say yes. No be small, no be small chat dem dey chat for comment section o. Dem dey really dey enjoy am. This is godly for me. Okay. Now this one come say she is really an omo down. Hey, my country people. I say only my eye no go see this one, only my ear e no go still hear this one o. Now another person come say, end time ashawo pastor. Hey, hey. Okay. So this one come say, shut up, is because of you just says. Now another one come say, deceiver people everywhere. Is referring to Winifred. So we come still get people wey react to this very comment section. So now we come get another comment for here, because I never know whether I fit put all this screenshot, this comment for this video. Because say both of you are one pastor. Go night club, that one na pastor. Fake people everywhere. See the reaction, eh? They call thumbs up for am. No be small thing o, my country people. So we come get another commenter for here, my people. So the commenter come say, see pastor wey dey support bad thing. Yeye pastor wey no know herself. No wonder your ex-husband wan finish you and family. The God of Dion will judge you. Stupid girl. Hey, I tell una say this comment section no be small. Dem fire her. Dem fire Winifred, Dion Osagie ex-woman. Wella, my people, no be small. So now another person come still comment say fake pastor. Make we go. Almost we don near to the end almost. He say, so the next commenter, when he come dey here, because I no know whether una dey see am well. I no just know, the light of the phone too sharp. So another person come say, what make her fake? You judging her. Are you better than her? Okay now. So another commenter come say, pastor na God. So the last person here come say, no na devil smelling. My people, no be small thing o, no be small gbege for this comment section. E really red red for Winifred for inside this video, my country people. Wetin una think about this video? Wey be say Winifred just go party, e come go jubilate with Korah Obidi. Na dem say bird with the same feather flocks together. Say two of them na divorcee because say dem marry before with their man. Now now dem no dey with their man again. Wetin me I think about this issue say nobody, none of us, make we no judge anybody. Na only who wear shoe, na im know where that shoe for dey pain her. Na understand. So if you see say the shoe e don too tight you for leg, dey pain you, even though say you dey waka for outside, you need to put the shoe throway. Abi no be so, my people? So for that, we no go judge any of them, both Korah and our sister wey dey here, Winifred. Na wetin me I believe for inside the whole matter. Na im be this one. Make we no judge anybody o. Na only God na im dey judge. Even me wey dey here so, e dey everybody body, and una wey be still the commenter. Hey, how many commenter no ga? Commenters and all those people wey dey call for live video dey put fire. Una be baba for social media. Awogbeti. Okay, my people, make I come dey go jare. Na here I go dey leave una. Abeg, if you never subscribe to this Omiemie channel gist, Sweet Mother Gist TV, Waje Keji, you are missing o. All the correct correct ogbongelicious gist wey I dey drop for here, you dey miss am. Abeg, help me like this video if you never like am. Share. Sharing is love. I really do appreciate every one of you that are supporting me in this channel. May God richly bless every one of you. I love you all, my viewers. Shalom. Bye bye.